Tzedek Association has been working for years behind the scenes to pass laws that will help those in desperate need. The Tzedek Association, led by Rabbi Margareten, stands for protecting and saving lives. This is what inspires them to work on improving our criminal justice system, and it's also what inspires them to work on other humanitarian causes. Beginning with the campaign for prison reform, they were able to pass the First Step Act, which allowed hundreds of inmates to be released from prison. Rabbi Margareten's support for what became the First Step Act, this was the culmination of an 8-year-long effort, and his support was indispensable. They told me why they were doing this. Like, why did they want, why were they interested in federal prison reform? So for me, I immediately saw that it would be actually, it would be better for society if we were able to come up with a way where they could earn their way out of that prison bed earlier, get back home to their wives and their 10 kids or so. Chaffetz introduces the House bill in July 2013. Cornyn and Lee and Hatch continue to evolve the language a bit on the Senate bill. And they introduced later, in I think it was December 2013. We've been working with Jared and his team at the White House and working with the congressional champions on both sides. Doug Collins, Hakeem Jeffries. Awesome, just like the best champions you could have in the House. He came up with the name First Step Act. Let's start to do step by step. And the First Step Act will provide that. It will give them an opportunity to get educated now. Give them an opportunity to get vocational training now. A GED now. A college education now. They got the prison reform bill done in May. We passed it 360 to 59, if you can believe that. This bill is real and meaningful reform. Senator Cornyn and Senator Whitehouse across the way in the Senate have taken steps to actually have introduced the same bill and are working to do this. When we saw the numbers, we were all surprised. It was an amazing news, an amazing time. Rabbi Margareten's support for what became the First Step Act, this was the culmination of an 8-year-long effort, and his support was indispensable. In recognition of their contribution to the First Step Act, Rabbi Margareten was honored by the former First Lady and former President Trump with the lighting of the menorah at the White House Hanukkah party in 2019. Thank you, Rabbi Moshe Margareten. He helped lead thousands of Jewish Americans in urging congressmen, judges, prosecutors, and Jewish communities to support the First Step Act. Tzedek also ran a campaign to help Mr. Mordechai Samet in 2019. From one day to the other, we had a beautiful family, everyone was happy, and then all of a sudden the sky fell down on us. This father has to come home already. How long is this? In September 2020, Tzedek was successful in achieving his release. There's no words to express the feeling of a father coming home. During COVID, Tzedek advocated for the CARES Act, allowing over 30,000 inmates to be released. There is absolutely zero doubt in my mind that the Tzedek Association saved my life. And not only did they get the laws changed, which is an impossible task, they took the laws and they followed it through down to each person. So in the time while I was still here, guys who were in there for life, one by one, got pulled out. You need a lawyer to fight for you, to take the laws and directly apply them to you, bring it through the court system. And this is what they did. When the Taliban took over Kabul, Rabbi Margareten and his team could not just sit by the sidelines and let innocent people be killed. People reached out to me that Zebulon Simantov, the last remaining Jew, he is in a great danger to stay in Kabul. They were requested to utilize their political connections to save his life. Rabbi Moshe Margaret, please take me to New York. These are the children uh, with Zabulon. They are requesting you to bring them all to United States of America. One thing led to another, and this led to Tzedek coordinating the escape of dozens and dozens of Afghans. As has been reported widely in the national and international news outlets, he and his team worked day and night to save high risk individuals in Afghanistan, rescuing over 1,300 people. As Rabbi Margaretten continued to raise money and work behind the scenes to help desperate Afghanis escape from the Taliban, another crisis also caught his attention Russia's invasion of Ukraine. One day I got a call from a rabbi in Ukraine. He told me there's a lot of elderly and Holocaust survivors in Ukraine that were not able to jump in a bus or in a car. They all are stuck in their, in their home, listening to those bombs, bringing them back these horrible memories from the Holocaust. And we need to get ambulances to get them out. Tzedek donated 28 ambulances throughout Ukraine to rescue Holocaust survivors, cancer patients, and children with terminal illnesses, and so many others who had no other way to safety. So far, it's estimated that Tzedek's ambulances have saved more than 1,000 people. From the whole Umani Territory Forces Defense, we would like to say thank you to the Tzedek Foundation for helping us, providing us with the cars, for us with rescue, rescue cars. איך וויל זאגן א עקסטערע שכוח פאר צדק Organization וואס האט אונז געגעבן די שליסלעך פון אלע אמבולאנסן וואס ליגט דא אין אוקריינא כדי מען זאל געבן זיין א back חס ושלום. Now, after their successful campaign to further the bill that will pay for fertility treatment, Tzedek is working around the clock to make that dream a reality. So thank you for the difference you make on welcoming children and helping more men, more women have the joy of being a dad, of being a mom. They are going to help more people than all of the doctors combined because they're going to bring proper fertility treatment not just to people today, but also for people tomorrow. Rabbi Margaretten, uh, like so many others in this room, is one who has exemplified the teaching, in fact, the, the eternal truth and understanding that we're all under an obligation to love our neighbor as we would ourselves and to look after those less fortunate than us. One of the things that Tzedek has become known for in Washington, D.C., when I tell you that members of the House and the Senate know who Tzedek is, they know who Rabbi Margaretten is, they know who Rabbi Weiss is, they know them as people who come to do good for the community, not just for themselves, but for the entire U.S. community. And uh, the brand of being stewards of God and helping all in their struggles is really the brand of Tzedek right now. Tzedek is continuing their incredible work with dozens of projects. Tzedek has been genuine professionals since the beginning. They understand how Capitol Hill works. They're straight shooters, which is a rare thing to find in DC. People know Tzedek because Tzedek got results. And they didn't parachute in the last 20 minutes and our last 10 yards and take all the credit. No, they're known on Capitol Hill as the guys that started this. Let me say to the Tzedek Association, to Rabbi Moshe, thank you for your leadership, making a difference in this nation and making a difference for justice. Rabbi Margaretten has also re- recently been awarded the Medal of Valor by the Simon Wiesenthal Center. Great, extraordinary, unending work. And the only thing that I would say is we expect even more from you, Rabbi, in the future, and I don't think you'll let us down. We thank Tzedek for their tireless devotion to the Klal. Please welcome Rabbi Moshe Margaretten, founder of Tzedek Association. א שכוח. נאכן זעהן די presentation איז נישט מער ווי צו זאגן מען דארף דאנקן עוד השם עוד בפי פאר אלע סייעתא דשמיא וואס האבן געהאט ברוב השנים. Even my speech will be in Yiddish. I would like to thank our wonderful senator, Dr. Roger Marshall. And also my dear friend, Brent Robinson as Chief of Staff, who is working on this legislation day and night. Thank you, Brent. כ'קען נישט אויפהאלטן, געווען א לאנגע נאכט, כ'וועל דערציילן א מעשה, כ'האף מיט דעם וועט מען קענען ענדיגן. אונזער bill איז אויסגעשטעלט ס'דארף אריבערגיין עטליכע committees, איינע פון די זייער וויכטיגע committees איז די chairman, א פרוי, זי וואוינט אין א פארווארפענע שטעטל די אנדערע זייט אמעריקע אין וואשינגטאן סטעיט, מ'האט געטרייט צו באקומען א meeting מיט איר, מ'האט באקומען א meeting אויף א דאנערשטאג נאכט דארטן ביי איר אין סטעיט, נישט אין וואשינגטאן די סי. דאנערשטאג נאכט צו קענען אהיים קומען איז זייער שווער, ס'איז נישט דא אפילו קיין flight וואס פליעט דירעקט צו די שטעטל. יעדע meeting וואס אונז גייען מיר טרייען מיר אונז מיטצונעמען א couple וואס וויפיל ס'קאסט אפ מיליאנען דאלארן די lobbyists מיט די PACs מיט די super PACs די הארץ וואס די couples געבן צו קען גארנישט צוגעבן האט מען געזוכט א couple וואס וואוינט אין ספאקען יענע שטעטל דארטן די אנדערע עק אמעריקע מען האט אנגערופן די שליח חבד. מען האט אים געפרעגט צו ער ווייסט אפשר א couple וואס מוטשעט זיך מיט קינדער, האט ער געזאגט ס'איז דא דא א couple בעלי תשובה, זיי מוטשען זיך שוין יארן לאנג צו קענען זוכה זיין צו האלטן א קינד אין די האנט, האט מען געפרעגט צו אפשר וועלן זיי מסכים זיין צו קומען צו דעם meeting מיט דער קאנגרעספרוי. מען האט זיך פארבינדן מיט זיי, זיי מסכים געווען, און מען האט געסקעדזשולט א meeting. מען איז אריינגעקומען צו די meeting, די קאנגרעספרוי איז געווען זייער שטייף, זייער קאלט, זי האט געזאגט איר שיטה איז אז מען טאר נישט צווינגען קיין companies, די אינשורענס companies איז א ביזנעס און זיי זאלן מחליט זיין וויאזוי זיי ווילן. דער ווייבל, דאס בעלת תשובה, האט געזאגט. מיט טרערן רינען פון איר אויגן, כ'קען בעטן איין בקשה? כ'וויל בעטן יעדער זאל ארויסנעמען זייער cellphones און אויפמישן די screen אויף זייער טעלעפאונס. יעדער האט עס געטון. פארשטייט זיך, אזוי ווי די מנהג העולם איז, יעדער האט זייער זיסע קינדערלעך אויפן cellphone. נעמט זי ארויס איר cellphone, מ'זעט עפעס א צעטעלע דארטן. זאגט זי מיט א געוויין, דאס איז די מערסטע וואס איך האב אין מיין האנט, א results פון א טעסט פון איינע מיינע ups and downs, מיינע cycles, וואס יאר נאך יאר איך האב שוין אויפגעגעבן, די מערסטע וואס איך קען איז די טעסט, דאס איז די ווייטסטע וואס איך האב געקענט חלומ'ען צו זיין נאנט צו האבן א קינד. ס'איז איבריג צו זאגן. אז יעדער אין צימער האט געוויינט. ס'איז אריבער אפאר חדשים, נישט לאנג צוריק באקומט מען אין אפיס א טעלעפאן call פון איינעם, נישט קיין באקאנטע נאמען. זי זאגט, rabbis, כ'וויל שערן די גוטע נייעס, כ'האב היינט געהאט מיין ערשטע קינד נאטירליך. אונזער חשוב'ער מיטארבעטער רבי יעקב ווייס זאגט איין מינוט לאמיך זעהן ווען די meeting איז געווען, ניין חדשים מיט צוויי טעג. טייערע אידן, ס'איז דא אין די צימער קרוב צו א מנין אידן. כ'האב נישט רשות, אבער ס'איז דא אזעלכע וואס די משפחה ווייסן, ס'איז דא אזעלכע וואס ידידים ווייסן, זיי האבן זיך אונטערגענומען צו העלפן די legislation, און זענען געהאלפן געווארן אזעלכע נאך אכט יאר, אזעלכע נאך זיבן יאר, און ועוד חזון, ס'איז נאך דא אסאך וואס אם ירצה השם מ'וועט קענען מיטהאלטן קומענדיגע פאר חדשים, יונגעלייט וואס האבן זיך אוועקגעגעבן צו טון פאר די bill און זיי האבן זוכה געווען די ערשטע מאל, איז דא אזעלכע וואס האבן שוין יארן נישט געהאט, זענען געהאלפן געווארן ממש מיט א תקופה שפעטער צו האלטן זייער ערשטע קינד אין האנט. מ'איז צוזאמגעקומען דא א נאכט צו געבן א שבח והודאה, א שבח והודאה פאר די אלע raisers עסקנים וואס העלפן אונז ארויס, וויל איך אויך געבן א שבח והודאה פארן אייבערשטן, ווען צדק האט אנגעהויבן מיט די נייע פראדזשעקט איז פארשטייט זיך ס'איז געווען יש דורשים לשבח ויש דורשים לגנאי, ס'דא אזעלכע האבן געזאגט צדק זאל זיך האלטן אין זייער פעלד וואס מישט מען זיך אריין, ס'דא אזעלכע וואס האבן געזאגט ס'איז נישט גוט פאר אונז, עטס האטס א גוטע נאמען, עטס לייגט זיך אריין א נייע field דאס וועט ענק אראפברענגען, עטס וועטס קיינמאל נישט מצליח זיין, אקעגן די אינשורענס קאמפאניס זעלן גיסן מיליאנען דאלארן, ס'וועט ענק קאסטן סאך מער ווי ביז היינט. איך אליין פאר מיר האב איך אסאך מאל געטראכט, ווי ווייס איך צו דאס איז געווען די רצון השם, צו געווען די ריכטיגע זאך, אבער מיט די סימנים וואס אונז האבן געזען פון הימל, די couples וואס קומען אונז כסדר צוזאגן וואס האבן זיך אריינגעווארפן, ווייסט מען אז ויהי נועם השם, און דער אייבערשטער זאל טאקע ווייטער העלפן די אלע וואס זענען נאכנישט געהאלפן ווערן, זאלן שוין געהאלפן ווערן בקרוב. איך האב לעצטע וואך זוכה געווען צו פירן מיין טאכטער אונטערן חופה. רבי חיים אהרן דער רב האט פריער דערמאנט, ס'איז געקומען לעצטע וואך זייער א שווערע וואך פאר צדק, ס'האט אויסגעזען ווי דער bill איז אינגאנצן צעפאלן נאכן האבן שוין א קלארע הסכמה פון ביידע offices. ס'איז געווען די Supreme Court אין אלאבאמא האט גע'פסק'נט אויף איין procedure וואס דאס האט געברענגט די ליכטיגקייט פאר רוב couples די לעצטע פערציג יאר, איז ארויסגעקומען מיט א פסק פון צוויי וועגן, אדער קען מען עס מאכן אויף א אופן וואס וועט כמעט נישט קענען קיינעם העלפן, אדער חלילה דארפן אנרופן אנרירן קדושת ישראל, מען וועט עס דארפן טון אויף א אופן חלילה וחס נאר מיט טון פון א חשש ממזרות חס ושלום. כ'קען נישט אריינגיין דא אין פרטים, אבער חלילה וחס וואס וועט געשען, עט אדער זיין ליידער וועט מען מער נישט קענען נהנה זיין דערפון, אדער די אייבערשטער זאל אפהיטן ס'זאלן זיין אזעלכע וואס וועלן נישט קענען עומד בנסיון זיין. צדק האט נישט געוואוסט וואו מ'ווענדט זיך, מ'האט געהאפט אז ס'נאר איין קליינע Supreme Court אין אלאבאמע, ס'וועט נישט גיין ווייטער, מיט א טאג שפעטער האט מען געהערט אז פלארידע מיט נאך אפאר אנדערע states ווילן עס אויך אננעמען. אין די צייט האט מען געהערט אז אלע clinics איבער אלאבאמע האבן זיך אפגעשפארט, אזוי ווייט זיי האבן געפילט אז די גאנצע procedure וואס האט געהאלפן די לעצטע פערציג יאר איז א פארגאנגענהייט. אונז מ'פרובירט אנצוקומען צו leadership, צדק האט היינט איבער פינף lobbyists אויף payroll, Republican lobbyists אליין, גאר פון זיי זייער טייערע, זענען שטארק מקושר מיט leadership. מען האט אפגעהאלטן מיט זיי אפאר meetings, און מען האט די זעלבע צייט געפילט די איינציגסטע וואס קען עס ראטעווען עט זיין דער חסיד אומות העולם, אונזער געוועזענער פרעזידענט טראמפ. א גאנצע וואך האט ער געשוויגן, מען האט נישט געוואוסט וואס גייט זיין, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, איך בין געגאנגען צום חופה, ס'איז געווען תענית אסתר פון אדר א', איך בין געשטאנען אונטערן חופה, איז אויסגעקומען אז מען האט מכבד געווען א קרוב משפחה דארטן וואס לא עלינו האט נישט זוכה געווען אויפצושטעלן קיין קינדער, א עלטערע חשוב'ע איד, ס'איז מיר אריבערגעלאפן מחשבות, ס'איז תענית אסתר היינט, אם החרש תחרישם. בעת הזאת רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר חלילה, רבונו של עולם וואס וועט זיין דא, מען האט געטרייט דא בעסער צו מאכן און פלוצלינג טרעפט מען זיך דא מיט אזא גרויסע פראבלעם אז נישט נאר וואס מען וויל מער מאכן און חלילה ואתה בית אביך תאבדו, די איינציגסטע וועג וועט זיין ליידער אקעגן תורה. און אזוי פאלט מיר א טרער נאך א טרער. פורים קטן, א שעה פארן זמן פאנגט מען אן באקומען טעלעפאן קאלס. כ'האב גערעדט מיט ר' חיים אהרן אינדערפרי, איך האב אים געזאגט ר' חיים אהרן, אונז האבן זיך פרובירט צו פארבינדן צו פרעזידענט טראמפ, אונז ווארטן, אונז האפן מיר אז ער וועט ארויסקומען, ער איז די איינציגסטער וואס קען דאס נאך צוריקהאלטן פון די רעפאבליקן פארטי. אזוי ווי איך האב געזאגט, ממש א שעה פארן שקיעה איז געקומען א מעסעדזש פון פרעזידענט טראמפ, און נאך אים איז געקומען א כוואליע פון אנדערע רעפאבליקאנער פאליטישאנס און זאגן אז חלילה וחס מען זאל נישט אנרירן די פראסידזשער. איז וויל איך זאגן פאר די אידן דא וואס זיצן דא, אם ירצה השם דער ביל האט געמאכט אסאך פארשריט, אבער ווען צדק זאל נישט האבן די לאביאיסטן און זיין אויסגעשטעלט אין וואשינגטאן, ווער ווייסט חלילה וואס וואלט געשען. קום איך ענק א שכוח. מיין מעסעדזש דא צו אלע אונזער טייערע שותפים, צדק גייט נישט קיין ערגעץ און עטץ גייטס נישט קיין ערגעץ, אם ירצה השם וועט מען דאס דורכפירן און מ'וועט זוכה זיין צו אוועקנעמען די בושות פון די קאפלס צו דארפן ארומגיין צו נאנטע פריינט, צו ארגאניזאציעס, און ברענגען ליכטיגקייט צו זיי. די זעלבע צייט וויל איך אויך באדאנקן אלע עסקנים פון צדק וואס האבן אזא קורצע צייט צוזאמגעברענגט אזא מסיבה, און אויך וויל איך מיך באדאנקן פאר מיינע חשוב'ע עלטערן וואס געפינען זיך דא מיט מיין משפחה, און איך בעט א תפילה זאל זיין אלקי אבי בעזרי, די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל ווייטער האבן סייעתא דשמיא, מ'זאל קענען ברענגען מער די עולם זאל אויך מתפלל זיין, און א שכוח נאכאמאל, און אם ירצה השם אז מ'וועט ארבעטן צוזאמען אזוי ווי מ'האט געזען אויף די פרעזענטעישאנס, ווען כלל ישראל האט זיך צוזאמגענומען האט דער רבונו של עולם אונז נישט פארשעמט און אם ירצה השם וועט מען אויך די ביל ברענגען צו א גוטן גמר, עס וועט געסיינט ווערן און קענען ברענגען די גוטע בשורה פאר די אלע קאפלס וואס ווארטן שוין צו הערן גוטע נייעס. א שכוח און תזכו למצוות.